Mungkan shara shagu de chyam bra nga ai, Hkristu hta tsawra ai chyu ru Wunpawng sha ni yawng, Shalom, ngwipyaw hkam ja nga mi ga, ngu KBC website kaw nna shakram dat ga ai. October praw 3 ya, ndai bat laman lu la ai KBC shiga ni hpe Hpungtau Labya Tu Awng kaw nna hti shana dan na re. Hkrum zup bungban hpawng shiga. KBC kabu gara shiga dap kaw nna woi awn ai hkrum zup bungban hpawng hpe, Mai Ja Yang mare kaw, 2020 ning September shata 20 ya kaw na 24 ya laman galaw lai wa sai. Ndai zabawng hta ginwang 15 kaw na kabu gara dap hpa-awn ni, komiti malawm ni hte Miwa gumsan mungdan kaw nna, Jinghpaw Wunpawng amyu sha hpungwoi ni yawng marai 17 sa du lawm ma ai. KBC amu madu kaba Rev. Dr. Hkalam Samson gaw, KBC a sasana shawng lam ngu ai ga baw hte woi bawngban sai. Ndai zuphpawng hta Miwa hkran de na hpung magam gun ni hte sasana shawng lam masing hpe hkut hkut nai nai bawng jahkrup lu sai lam chye lu ai. Mai Ja Yang buga hpung ni hte Shwili de na hpung masha ni ja gumhpraw hte karum madi shadaw lai wa sai lam shiga na lu ai. Long Hkang buga ramma sharin hpawng shiga. Uru Seng Maw ginwang, Long Hkang buga ramma ni marai 82 shang lawm ai sharin hpawng hpe September praw 16 kaw nna 19 ya laman, Long Hkang nawku Htingnu hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hpe sara lama Awng Ban hte ramma komiti woi awn nna, sharin sara ni gaw langai, Sarama Ban Htoi, Maw Wan, lahkawng, Rev. Lama Yaw, KBC Muna Kyit Hkai, masum, Sara Tu Hkawng, San Chyoi ni sa du sharin ya ma ai lam shiga na lu ga ai. KBC Labau Mazing Komiti shiga. KBC Labau Mazing Komiti kaw nna woi awn let, hkaw tsun hpawng langai hpe October 2, 2020 ya shani, Du mare buga hpung hta galaw lai mat wa sai lam chye lu ai. Ndai hkaw tsun hpawng hta buga shagu de na myit lawm ai kanu kawa myit su ni yawng marai 300 ram sa du madat lawm ai lam chye lu ai. Hkaw tsun hpawng hta Karai Kasang a mungga hpe Rev. Dr. Hkalam Samson, KBC amu madu kaba, htawn tsun nhtawm, Rev. Dr. Maran Ja Gun gaw, kaji kawa ni a sasana majen je ai lam ngu ai ga baw hte hkaw tsun dan lai wa sai. Bai, Sutdu Tashi Yawba gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni a sut masa ngu ai ga baw hte shachye shachyang ya sai. Sa du madat lawm ai hpung shawa masha ni hpe, Du mare buga hkalup hpung hku nna malu masha daw jau hkalum la sai lam na chye lu ai. Shiga ni hpe bat mi hta kalang nnan galai nna shapoi mat wa na ga ai. Mu mada ai lam ni hpe hpaji jaw let, kyu hpyi myit dum ya marit. Yawng a ntsa Karai Wa kaw na ngwipyaw simsa ai chyeju rau rai nga u ga Bless you, Karai a shaman chyeju gaw, lawhtan hpring su hkra na a ntsa, tutnawng e chyeju hkam la lu u ga mu. Chyum mungga a lam masum sharin ai lam hpe, hkan nang hkan sa mada mara yaw, lam shagu hta awng dang na re. Kabu gara hte myit ngwi myit pyaw u ga, na a matu kyu hpyi ya na. God bless. God be with you. Karai a bau sin ai lam gaw, hkyingten shagu hta na anhte tut nawng e rau nga nga ya nga u ga ngu. Lam shagu a myit mang galaw hkawm sa ai lam hta, matu ra ai hku sha hkawm sa yaw, makawp maga bau sin na re. Kabu gara hte myit ngwi myit pyaw u ga, na a matu akyu hpyi ya na. God be